Kalau kita mau tahu tentang kedudukan beliau, lihat saja muridnya. Kalau di dalam keterangan suatu riwayat di mana Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan isyarat bahwa agama seseorang itu bisa dilihat dari agama temannya. Agama seseorang itu bisa dilihat dari agama temannya. Keilmuan seseorang, akhlak seseorang bisa dilihat dari keilmuan akhlak temannya. Maka ketika Syekh Nawawi, Syekh Muhammad Nawawi Banten radhiyallahu taala anhu, diundang beliau oleh semua para ulama Mesir, beliau diiring oleh murid-muridnya. Dandanan beliau tidak tampang ulama keren, dandanan beliau, tapi murid-muridnya yang ganteng-ganteng gitu kan. Tuh dandanannya subhanallah, ini keren-keren ini murid-muridnya. Lalu ketika beliau turun dari kereta api, kata ini yang meriwayatkan adalah Eyang Cibaduyut, kepada apa yang saat itu menyimak daripada cerita Syekh Muhammad Nawawi Bantani. Ketika turun dari kereta api, Syekh Muhammad Nawawi, Syekh Nawawi, beliau langsung menyelinap mencari masjid sendiri, tidak dikawal. Akhirnya ini rombongan murid-muridnya disambut oleh para ulama-ulama Mesir. Disambut dengan ta'zim, penuh penghormatan, karena Syekh Nawawi itu salah satu ulama rujukan di dunia. Kalau mau bertanya tentang masalah-masalah yang muskilah, yang sangat muskil, sehingga ulama-ulama Mesir saat itu tidak bisa memecahkan masalah itu, maka pernah suatu waktu mengutus sengaja ke Makkah. Mengutus saja ke Mekah. Datang ke Mekah, tuh Syekh Muhammad Nawawi tampangnya tampang pembantu. Beliau melayani, beliau dandanannya tidak dandanan keren-keren, dandan pembantu, masya Allah. Tuh, ngobrol asik, sehingga ini ulama utusan dari Mesir menyangka bahwa ini khodamnya Syekh Nawawi, padahal itu Syekh Nawawi. Sampai-sampai tuh pada akhir cerita ingin ketemu sama Syekh Nawawi. Tuh, lalu setelah itu beliau lalu masuk ke rumah, lalu keluar lagi tanya, ya saya Syekh Nawawi. Kaget itu, kaget. Begitu ditanya oleh Syekh Nawawi mau apa, lalu menyodorkan berbagai masalah-masalah yang muskil. Ulama-ulama di Mesir tidak ada yang bisa memutuskan jawabannya bagaimana ini. Masalah muskil ini yang menyangkut dengan urusan kenegaraan dan sebagainya. Lalu Syekh Nawawi masya Allah dengan sangat enteng beliau menulis jawabannya saat itu juga, seolah tidak pernah berpikir dulu, lalu dikasihkan supaya disampaikan kepada para ulama Mesir. Begitu diterima, semua takjub dengan jawaban Syekh Nawawi. Ya, maka Syekh Nawawi pernah punya gelar di kalangan para ulama, Sayyidu Ulama'il Hijaz. Sayyidu Ulama'il Hijaz. Bayangkan ulama Hijaz, kalau sekarang Hijaz itu Saudi Arabia. Ya, di mana zaman beliau ulama-ulama muallif kitab, mufassir, muhaddis, wah. Tapi beliau diangkat sebagai majikan ulama Hijaz di zamannya. Ini Syekh Muhammad Nawawi. Lalu ketika ulama Mesir ingin dikunjungi, datang Syekh Nawawi dengan rombongan. Syekh Nawawi menyelinap masuk masjid sendirian. Ini murid-muridnya dihormat. Lalu dimasukkan ke tempat yang diistimewakan. Diistimewakan. Jamuan-jamuan yang diistimewakan. Lalu bertanya para ulama, Syekh Nawawi yang mana Syekh Nawawinya? Begitu para murid-muridnya lihat-lihat, nggak ada Syekh Nawawi. Tadi duluan katanya, nggak ada di sini. Cari-cari, ternyata lagi sholat aja di masjid sendirian.
Ternyata tampangnya bukan tampang Syekh Nawawi. Insya Allah. Pernah suatu waktu sebelum diketahui oleh para ulama Mesir bahwa Syekh Nawawi itu yang itu, lalu diminta supaya memberikan tausiah di mimbar yang mana semua ulama Mesir kumpul semuanya. Bagaimana Syekh Nawawi lalu memanggil salah seorang muridnya. Dipanggil salah seorang muridnya. Yang harus berbicara kamu. Ya. Disuruh muridnya. Yang dipanggil kan Syekh Nawawi. Tapi yang naik panggung muridnya. Semua menyangka bahwa Syekh Nawawi itu. Ternyata muridnya memberikan keilmuan-keilmuan, untayan berlian-berlian keilmuan yang Masya Allah menakjubkan para ulama Mesir. Ini muridnya. Tuh. Disangka itu Syekh Nawawi. Wah, disambut, diagungkan dan sebagainya. Begitu terakhir cerita ketahuan. Ternyata itu bukan Syekh Nawawi. Itu muridnya yang sengaja diutus oleh Syekh Nawawi sebagai pengganti beliau. Bagaimana dalam fikiran para ulama, fikiran hadirin, begini kesimpulannya, ini muridnya sudah seperti ini, tinggal bagaimana gurunya. Nah sekarang kita berbicara yang ingin tahu siapa Syekh Muhammad Alwi itu siapa. Maka cukup kemuliaan keagungan Syekh Muhammad Alwi walaupun kita tidak tahu karomahnya seperti apa. Cukup kalau Eyang Cibaduyut itu muridnya. Kalau kakek itu muridnya. Kalau Mama Eyang Cibabat itu muridnya. Yang masyhur karomahnya kita tahu. Bagaimana Eyang Rende, Eyang Ahmad Zakaria Rende, karomahnya yang begitu hebat. Beliau siapa? Muridnya Ahmad Cibaduyut. Ahmad Cibaduyut yang masyhur keilmuannya. Murid siapa? Yaitu murid Syekh Muhammad Alwi. Masya Allah. Jadi cukup kemuliaannya. Walaupun Eyang Cibaduyut, Eyang Cibabat sama kakek dulu bukan mengkaji dari sisi fan ilmu alat atau ilmu-ilmu umum untuk pengkajian para santri, bukan. Tapi beliau mengkaji ilmu thariqah. Salah satu guru thariqah daripada kakek daripada Eyang Cibabat, Eyang Cibaduyut itu adalah Syekh Muhammad Alwi radhiyallahu taala anhu. Di mana Syekh Muhammad Alwi itu adalah murid langsung dari Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani. Jadi kita punya kebanggaan yang luar biasa di mana kita menerima ilmu dari para guru kita yang tersambung mata rantainya kepada Syekh Muhammad Alwi. Syekh Muhammad Alwi menerima keilmuannya daripada Syekh Muhammad Nawawi Al-Bantani radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi kalau ingin tahu tentang siapa Syekh Nawawi, lihat aja dulu muridnya. Ya. Muridnya seperti apa? Kemasyhurannya seperti apa? Ya sudah. Cukup segitu juga, kan? Tinggal bagaimana gurunya. Kalau muridnya seperti itu, gimana? Udah. Karena banyak orang yang mengukur keagungan itu dengan dohirnya karomah. Ingat, ya, semakin banyak yang mendohirkan karomah, itu semakin dianggap itu yang paling hebat. Karena tidak tahu di mana hakikat ukuran keunggulan seseorang. Kalau menurut umum, wah ini karena dengan karomah, gitu kan? Itu untuk menurut umum. Kalau kita dengar bahwa Mama Eyang Cibaduyut radhiyallahu taala anhu karomahnya agak jarang orang yang menceritakan tentang karomah Ahmad Cibaduyut. Tapi kalau menceritakan karomah muridnya yaitu Eyang Rende, wah, Mbah Mansur, Kiai Muhammad Mansur Pleret radhiyallahu anhu, beliau menceritakan karomahnya Mama Eyang Rende 2 hari 2 malam. Tatkala dulu apa tuh, Buya pun juga ikut lagi kecil tuh ke sana ke Pleret 2 hari 2 malam tidak tidur.
Apa yang diceritakan? Yang diceritakan ama yang rende, ama yang rende, ama yang rende. Karomahnya terus tidak ada habisnya. Mbah Mansur itu menceritakan karomah ama rende. Sehingga Ua dulu, Mama Ajengan Sayuti, kakak apa yang paling besar, radhiyallahu taala anhu, beliau pernah memanggil apa di Gajah lagi musim panen padinya. Kalau dulu padi itu tinggi-tinggi, jadi bisa dipakai ngumpet katanya. Kalau sekarang kan padi itu pendek-pendek, kalau dulu padi itu tinggi-tinggi. Nah, apa diajak oleh kakaknya nih, Mama Ajengan Sayuti, masuk ke tengah-tengah sawah di dalam apa rimbun padi itu, jerami, di dalam jeraminya berdua sambil jongkok. Kaget apa? Kenapa ini kakak ini kok mengajak ke tengah sawah, ngumpet di tengah sawah? Kaget gitu kan. Nggak ngajak ke dalam rumah kayak ke kamar kayak ini di dalam sawah. Lalu bisik-bisik ceritanya. Kata Mama Sayuti kepada apa Mang Oha, anak teh boga rahasia. Anu ayeuna rek diebejakeun ka Mang Oha. Nyebatna anak karai itu. Nyebatna Mang karai teh. Ngamangkeun putrana. Kieu bisi Mang Oha teu apal karamatna ama Cibaduyut maksudnya. Ya, teu apal karamatna ama pedah ayeuna mah marene kumaha gitu kan, muridna siga kumaha itu. Bisi aya salah sangka tuluy guruna dianggap sahanapeun pedah teu katingali karomah. Tuh. Kieu anak teh pernah nyarengan ama bulan puasa. Tos beres ngaji tafsir di Cihapit, nuju di Cihapit keneh. Sana teu acan ka Cibaduyut. Pan aya wahangan di Cihapit teh, walungan. Tuh. Jam 2 peuting beres dah ngaji tafsir. Bulan puasa. Geus kitu teh ngajak anak ama teh. Jeung Ki Haji nyaeta Ki Haji itu tuh Mama Haji Ali anu jago gelut Mahmud. Nah, Mama Haji Ali, Wah Haji Ali. Bangsa anjeunna mah seneng ngecerik. Ya. Anak Ki Haji aya sababaraha urang santri-santri nu galedeh. Diajak ngaheurap, diajak ngecerik ku ama jam 2 peuting. Kieu cenah. Urang ngaheurap. Oh, atuh da resep kana ngaheurapnya, komo jeung guru mawa obor. Turun ti mana ti Cihapit. Dekul ngecerik ti Cihapit, mapai. Majuna ka Mahmud. Ka dieu ti Cihapit ka Mahmud. Kira-kira sabaraha kilo? Mapai walungan. Sisi-sisi walungan ngecerik. Heueuh sagancang lagi ngecerik atuh sakali ngecerik teh meureun lila eta teh jeung narikna oge. Kira-kira 500 meter saurna teh. Gus tiris aneh Mang Oha. Nah di sisi Citarum ayat sajadah. Jeung kaleng susu luhureun batu hawuna teh kitu batu we tilu. Tuna we kaleng susu geus aya cayan, geus aya suluh di dinya na teh. Tuh. Teras we tuh di piwarang eta tanah heureuk naheur cai. Terus ngadamel cikopi, ama mah ngarekut salat we di dinya. Urang mah nginum cikopi. Eta teh istirahat heula caritana mah. Heubeul netepan ama teh. Geus kitu teh, yuk urang init deui. Cul eta sajadah teh dicanak. Ini teh ngecerik deui turun, mun sareng ama. Kira-kira 500 meter, nah make jeung aya deui sajadah. Sarua jeung aya eta kaleng susu. Heuda atuh 500 meter teh meureun setengah kilo nya. Setengah kilo ngecerik mah pan lila.
jalan ngahodot deui mah atuh di Citarum mah janari bayangkeun. Hah? Citarum baheula teh nya gereng. Mapai sisi Citarum coba ngecerik. Eta ting sabaraha puluh ta eta. Sajadah setiap aya sajadah titah eureun heula urang. Tulina heureun heula cai eta kana kaleng susu cenah si caina teh. Ragot deui, ama mangaragot deui salat heueuh. Ting sabaraha puluh rakaat eta. Ting sabaratus rakaat dah heueuh. Geus kitu teh beres. Saur amat ieu urang hidit deui. Hidit deui geus kitu ngecerik deui 500 meter kitu deui. Puluhan mangwaha. Nepi ka Mahmud. Nepi ka Mahmud. Turun jam sabaraha? Jam 2 peuting. Nepi ka Mahmud. Datang teh ka Mahmud kadinya nyata ka Haji Apun teh di Mahmud teh Nyi Haji tah barudak can janari saurna teh lajeng weh atuh dahar urang teh tuh di Haji Apun di dieu di ibuna Mama Adang teh ramana Mang Cep Amin almarhum terus taruang beres heubeul ngobrol di dinya teh ngidul ngaler. Geus kitu kumaha? Geus kitu tuluy balik geus kitu mah. Jalan biasa, mau kecerik teh jalan biasa, balik we ka Cihapit ka pondok. Datang ka pondok teh can subuh jang. Saur maupun uak datang ka pondok teh can subuh. Coba bayangkeun. Ngecerik di Cihapit nepi ka kahalangan ku salat ratusan rakaat tiap 500 meter. Nepi ka Mahmud. Di Mahmud heubeul. Balik di Mahmud lempang deui. Datang ka Cihapit teu kaburu subuh henteu teu ka subuh janari keneh. Padahal turun jam 2. Tah kitu cenah Mang Oha sarpun wa teh. Tah kitu. Bisa hayang apal karamat ama Cibadoy. Gitu. Ieu teh murid saha? Ama suka pakir. Ama suka pakir Yuswana sayuswa sareng ama Khalifah Mahmud yang jenal alim yang jenal abidin ama Khalifah Mahmud oge sareng itu teh yang jenal alim cukung kurak kan sareng eta sabrubrena teh sareng Mah Amin gitu raka yang perbuci gonewah sareng eta dan nyobat sareng ama Khalifah teh nyobat dalit nyobatna teh itu samertua deh sareng ama Khalifah teh tuh ari ama Khalifah mah anjeunna mah merbu gitu di Mahmud teh tuh ari ama suka fakir mah ngaos al faqih tuh ahli fikih anjeunna atuh Syekh Nawawi gitu nya anjeunna mah gitu nah ari ama Khalifah mah gitu anjeunna merbu karena doa padahal mantenana ngaosna di Surabaya hiji waktos mah kantos saurna teh teu pataros ama Khalifah sareng yang suka pakir di dieu hari lajeng teh hiji waktos di dieu teh di suka pakir aya wahangan aya santri anu dipacok orai di wahangan geus ngabudah keur sakarat teh ketika lipus hejo awakna ai saur ama suka pakir teh kaditu cenah ka Mama Mahmud pang ngulemkeun Mama Mahmud teh nyaeta sobat anjeunna hayang Khalifah susul atuh kaditu ka Mahmud ama abdi teh disaur ku aya atoh ama Khalifah teh geus teu batanya geus heueuh jeung sobat teh gitu atoh ieu dia teh geus sobat aya naon sareng ama Khalifah teh itu cenah itu Mama Mahmud itu tuh aya nu dibacok orai santri cing di mana terus ngabudah bawa deui ka ditu ka